Tapi madihamu amanami inanami na nolongan sian hami Pandita John Ripanjaitan. Topik sadariot taringot tu selingkuh demi cinta adok tanda tanya. Sebetulnya topikon marharoron sian sada edde di hita halak Batak ima taringot tu orang ketiga. Jadi didok songonon lirik ni edde. Tapi masa tokin. Nang serus na salik itu alay demi cinta mendongani rela doa alaiku dari orang ketiga. Adong didok di edei huboto dosala dan seharusna au selingkuh. Jadi sebetulnya nunga adong pengetusion bahwa diboto dosala ima taringot tu na selingkuhi. Aita kasu didok huboto dosala dan seharusna au selingkuh. Alai didok mau muse udutna alai demi cinta rela doau madongani ho ninna. Jadi dipakai manuain hata cinta seolah-olah untuk membenarkan perselingkuhan. Alani idok alai demi cinta rela doau. Jadi hata cintaon gak bisa olah-olah merlapatan molonunga cinta bu selingkuh. Hape balik nado molo talapati hata cinta dan terpatu pabirisi na selingkuh. Ai cintai ima tuhading ganon ima tu holong ni roha. Jadi molonunga merumah tangga iba holong rohani batu perdijabu diba cintai batu ibana dan mungkin bedo honon ala adong do mantaku demi cinta selingkuh mau dan bu songoni ai molo gebe songoni do ibana. Jadi bui mata bayak molo sudin waing rumah tangga dari portibio mandokon demi cinta selingkuh mau. Jadi nunga salah pengertian betaring untuk hata cintai. Alani ido sebetulnya molo didok demi cinta rela doain sebetulnya dak cintai. Iman nagin waranna hagiuk ni daging manang hawa nafsu. Ala hagiuk ni daging ido manganugi hojol mega beselingkuh dak cinta. Molo cinta saya ditugi hoddo jolmai lao makkaholongi perdi hutana do denggan jala patupah rumah tanggai di bagasan holong ni roha natung macai mangihot asa unang adok perselingkuhan. Hape didok senun alai demi cinta ninna. Alani idak cintai hagiuk ni daging dui nafsu dui. Ido ubain na adong rupani tohodo alani cinta perselingkuhan dak tohoi gabus dui. Alai molo didok tohodo adong perselingkuhan alani hagiuk ni daging adong. Ala perselingkuhan ni ulau na suding gadui manang isi pedang arong makalo mohoni ia sohalak na nirajaan ni hagiuk ni daging. Alani i nasubui do tarihota edeon alai molotuk pededehon talapati ma bahwa cintai dan menugihon itu perselingkuhan alai justru cintai mangihot mangarahut holong di bagasan rumah tangga asahot asa dau sian perselingkuhan. Sehot mahita di parrumah tanggota dau perselingkuhan. Tapi madihamu salut nasian hami na adong di tarutu. Horas.